andu sayangkai mongbarni hoite kering mane abang sana ja mongbarni phungo kho bono kono ga bazar thangai nogo phakya ga nogo phakya di borokai tukum suna maisawai thulakya ngai sari ko saite tam hongkai biang muthagang saimria nogo samai khai tumsani ga brodini ang maya khunbagai Lukurono Kokborok andu saina jeno Khowai nukangkai ang bai kok sanan bagai ang mobile number iri bana mobile number hinggai 9233311702 anal khai anu sajabadi Lukurono jawo gai nang baru nuku chogake japan tongni kita ang bai kok sari kamai ngene bai ro phan thang chung gengai sung bai nok ni borok bai ma song nin bagai ka bu chung ke amun bagai kita kok sari ke jaga phan tong in bazarum su sare tun bai ani bagai masa pore koitara 18 tariko gai chung thana ephel khaima ke 21 tarik suku baro Maya ko tak jo dekun khobor abun tabuk thano thangda baoso Sikurai para bolo Kuala Borok Dai kumongo bagoi mongwa din simi an cerai kumongo an cerai mungka Sukhdev mungko do an cerai mungkai mungko para mungkai Sikurai para engkan cerai mungka Sukhdev engka bo Sukhdev engka song ko mongwa din sari simi abang saimia ang musumur thangka ulka musumur ang pasta digi phaikia phaima pode ang Yakhwrai solo dukan thangka mano phaikana cerai nuglia ga cerai ba tha saitya rogo bo noko tongmone at kese biang noko thang saimia non porbar sakati ko ang anu mungko hamjuk noko hamane phaiako nga phaikana onek khoda khuri khlaini ka phunbai nga punjak tamok kok kroi keringa bina phunu ba receive khai mane receive kai sung khlayo borom ya garom yang kana war pore tam kha rom yang ka 2 din da 3 din ngo nai khata cha nai kheno nai ko phakano jang thana phakya thana 21 tar ko phakya cha nga thana 21 tar phakano jang oro bini puturok sung sayago saikon thangka kalang khano kana a pore thana di kalangano Shonibar Robbar sung naitukha naitukmani chakkumaga daing go joto jago jalan go naitukha maiya buno ka bini putu bantana ragai sung phunka buike nu gen sawo gan nu yang sakano mia sarikano phun klamana nungko sarno sung naitongwi sawo naitongkana sung phun kla tin ka phajada tini phayoro sano sungoi saga sarno an jermung ro sang tamung abuna khel khaya busuta u khamane angko naikha sung nai phang ngko ko tangka tau bor sawo cash khlai disidi gasing cash khlai dikare kata bo taun cash khlai tayo Lukurono misi dena kang no an cerai jetum bayar bukan tong jong tong manja khakak kamphak khlai to bayar thang kam khlai tong kai ar por bara tongo chungno phun khlai to baba ma Bihik sono angor tina tongo gai ron nungo de mana jang no sabo rom khaka rom boi sade ano simi sai de ko phone number di kharo tongo phone number di khata ga borman jakha rom boi sade sabo de rom boi angor tongi call khlai di sadi sana da sum dan korongna angar pok sada Ancerani guardian bu pada engko Sanjay Kumar Debbarma engko Kwmajak gila tri bolok gai thana ka Kwmajak bolok pus ga gila tri